Каман ақыҭа иузаҟәымҭхо зыхьӡ адҳәалоу Иоанн ахьтәы ҿаԥыц иуахәамаҿ имҩаԥысыз аныҳәаҟны инагӡан иара иаԥиҵаз алитургиа, иазааҭгылан иԥсҭазааратә мҩа, уи иазыӡырҩырц, насгьы гәык-ԥсык ала Иоанн ахьтәы ҿаԥыц дызну адоуҳа мч ду змоу ҳәа иԥхьаӡоу исахьа еихырхәарц арахь имҩахыҵит ақьырсиантә динхаҵара ныҟәызго ауааԥсыра, ари амш дара рзы аҵак ду амоуп. Иоанн Златоуст иҭоурых даараӡа идууп. Иоанн Златоуст ишьақәиргылеит алитургиа, ишыжәдыруа еиԥш, алитургиа, аиашахацаратә уахәамақәа рҟны имҩаԥырго, иахьагьы имҩаԥаҳгаз алитургиа. Ара ишыжәбо еиԥш, хҩык аепископцәа, Иоанн Златоусти, Василий Великий, Григорий Богослов, убырҭ дара ахҩыкгьы адунеи зегьтәи арҵаҩцәа ҳәа иԥхьаӡоуп. Иоанн Златоустгьы дыԥхьаӡоуп адунеи зегьтәи арҵаҩ ду ҳәа. Избанзар, дара рыхҩыкгьы убыс иԥхьаӡоуп, ирҩыз ашәҟәқәа акыр шықәса шырцахьоугьы, иахьатәи аамҭазы даараӡа еилукааратәы иҟоуп. Иоанн ахьтәы ҿаԥыц ахара иҵан Константинополь-нтәи Пицундаҟа дахыргеит. Уахь амҩа дшықәыз Каман ақыҭа дааӡахьан еиԥш, игәабзиара уашәшәырахеит. Уи иахҟьаны акыр дгәаҟны иԥсҭазаара далҵит. Ари ҟалеит 407 шықәса рзы. 30 шықәса иара иԥсыбаҩқәа зҭаз аҭоубыҭ Каман иҟан. Анаҩс 438 шықәса рзы иӡбан иԥшьоу Иоанн иԥсыбаҩқәа Константинопольҟа реиҭагара, аха уи аус нагӡатә иацын имаҷымкәа хҭыс џьашьахәқәа. Аҳәамҭақәа изларҳәо ала, Каман ауахәамаҿы иара иԥсыбаҩқәа ргарц гәыԥҩык ауаа аннеи, урҭ рзышьҭымхуа ихьанҭахеит. Ус еиԥш иҟаз ахҭыс баша иҟамлеит, уи адоуҳатә ҵакы аман. Аимператор ишьақәиргылеит, ашәҟәы иҩит, иани иаби рыхьӡала абри агха иҟарҵаз, иара иԥсҭазаара амаҟә-маварақәа зегьы зхараз иани иаби шракәыз иара идыруан, убырҭ рыхьӡала иҩит ашәҟәы. Ҳаҭанаумҵан, иҳанажь ҳуалқәа, агәнаҳарақәа иҟарҵаз, сани саби иҟарҵаз агәнаҳарақәа иранажь, ҳрыцҳашьа, ухынҳәы ҳа ҳахь, ухынҳәы уара ууасақәа рахь ҳәа убыс ашәҟәы иҩит. Убри аҩыза ашәҟәы иҩны ара ианаԥхьа, иԥсыбаҩқәа шьҭа изшьҭухратә иҟалеит, иласхеит. Ҳазшаз иԥҟарақәа урықәныҟәа, уныҳәа ԥхьыӡқәа иаҳарц, аҳәоит Иоанн ахьтәы ҿаԥыц иҳәамҭақәа руак. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.